Zrób nóżkę, niam, niam, niam. Proszę zrobić niam, niam, niam nóżkę. Szybciutko. I Gdzie jest nóżka? Gdzie jest nóżka, kochanie? Tu jest nóżka, zobacz. He. Gdzie jest nóżka? Gdzie są nóżki Ady? Gdzie są nóżki Ady? Gdzie są nóżki Ady? Szybciutko gadaj. Mów. Już wszystko zjadłaś? Okej. No. Hej. Gdzie jest Nuzia? Aduniu. Patrzysz na tatę, tak? Gdzie masz nóżkę? Gdzie masz pyszną nóżkę? Może mama ma ją zjeść?